A'hneiv zipv taux mbuo yietc zungv mienh muoz doic, jiu-baang doic, ih ndorm mbuo aengx duqv maaih baengh orn nyei aengx nzuonx taux Ziouv singx dinc daaih aengx duqv buangh doic orqc. Ih hnoi yaac mv gaengh yuoqv. Weather coc ndau wuov yaauc nyei orqc. Mangc gaax, mbuo mangc gaax ndau wuov jiu-baang doic meih mbuo ih ndorm daaih maaih mbu'ziex dauh ndau wuov daauh nzunc daaih caux yie mbuo zoux leiz-baaix nor, maaih nor tov souv jiez sin oc. Yie mbuo oix zipv meih mbuo yiem go fai yiem fatv. O, wuov deix maaih dauh gorx ndau wuov, naaiv wuov Dorn Fuqv nyei nauz, zuqc heuc Ceng Fuqv nor, ninh yiem Fresno ninh daaih nziaauc, laengz zingh oc, laengz zingh Ceng. Aengx maaih gaax, maaih haaix dauh? O, m'daaih maaih dauh. O, laengz zingh, laengz zingh. Gorx meih yiem haaix norm dorngx daaih nyei mienh? O, daaih yiem naaiv oc. Sienx Tin-Hungh mi'aqv. O, nyutv longx haic lorqc, ndau wuov daaih hnamv jienv daaih nziaauc deix dieh hnoi caux yie mbuo. Yie mbuo lorz duqv naaiv dorngx daaih ndau wuov jangv nyei zueiz mv gaengh buangv orqc. Ndau wuov laengz zingh meih daaih nziaauc oc. Mangc gaax jiex mingh aengx maaih haaix dauh nyei oc. Se gorngv mv maaih nor, ndau wuov mbuo oix zipv a'hnoi maaih i laanh, maaih i laanh ndau wuov yie mbuo mingh tengx ninh mbuo zoux leiz-baaix, ninh mbuo bieqc mbuo jiu-baang ndau wuov caux mbuo yiem naaiv mingh ndau wuov ninh mbuo daaih njoih mbuo oc. Ndau wuov tov wuov Njoh fai Jouv caux wuov Naix meih mbuo i dauh cuotv ndau daaih ndau wuov bun mienh camv zieqv dangh mbuo naaic ndau wuov. Naaiv se yie mbuo nyei yietc gau loc hnangv nor, da'faanh siang-mienh nor yie mbuo oix faaux naaiv daaih bun mienh muoz doic ndau wuov zieqv dangh meih mbuo nyei hnangv lorqc. Faaux ndaangc naaiv, faaux ndaangc naaiv. Faaux ndaangc daaih nor nduov oix meih mbuo. Maaih deix mbuo zieqv duqv ninh mbuo, maaih deix zieqv mv duqv oc, mv baac se ninh mbuo daaih ndau wuov njoih mbuo caux mbuo, mbuo cuotv daaih caux ninh nanv dangh buoz oc. Mbuo mienh muoz doic, meih mbuo maaih muoz-doic maaih ga'hlen, mbuo nyei neighbor haaix dauh duqv nyei, se gorngv meih mbuo maaih deix ndau wuov maiv gaengh ndau wuov duqv sienx fai sienx daaih yaac maaih nyei, ndau wuov maiv gaengh maaih la'baaix dorngh mingh nor, meih mbuo mbuox ninh mbuo daaih caux deix yie mbuo, ndau wuov njoih deix yie mbuo oc. Ndau wuov se bun mbuo hiuv taux, aengx caux meih mbuo maaih deix siang-mienh yie zien nangc duqv meih mbuo, mv baac mbuo daaih caux yie mbuo yiem naaiv mbuo mv gaengh maaih mbuox nor, zuqc mbuox yie mbuo, mbuo zuqc bieqc jienv mbuox benx yie mbuo member nyei wuov. Ndau wuov gorngv mbuox dangx meih mbuo duqv hiuv, caux meih mbuo nyei muoz-doic haaix dauh zeiz, se gorngv ninh mbuo maaih hnyouv oix daaih njoih mbuo nor, mbuox ninh mbuo gunv binc daaih oc. Mbuo daaih maaiz duqv la'baaix dorngh daaih, mbuo daaih oix zuqc ndau wuov longc mienh camv nyei caux jienv mbuo mingh wuov hingv. Mbuo zoux daaih bun mbuo fu'jueiv mbuo fun-faqv, mbuo se gox liuz mbuo daaih lorz duqv daaih se bun mbuo nyei fu'jueiv wuov baan mingh wuov hingv orqc. O, bun wuov gorngv naaiv. O, wuov wuonh gengx mbuo ndau wuov, tov meih mbuo souv dangh jiez sin ndau wuov mbuo yiem ganh norm jiu-baang yie mbuo zipv meih mbuo. Souv dangh meih mbuo daaih nziaauc wuov. Naaiv se wuonh gengx fin-saeng wuov, maaih deix mbuo hiuv, maaih deix mbuo mv hiuv orqc. Ih hnoi ninh mbuo daaih gorngv waac bun mbuo muangx, deix dangh ndau wuov mbuo duqv haiz ninh mbuo gorngv hiuv. Ih zanc mbuo koi ziangh hoc orqc. Laengz zingh Ziouv. Ziouv beu jienv mbuo yietc zungv mienh muoz doic, jiu-baang doic, ih ndorm aengx duqv gapv zunv baaix ceng Ziouv, zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi se longx nyei hnoi, meih Ziouv dorh jienv mbuo yietc zungv nzuonx taux Ziouv singx dinc daaih baaux nzung ceng Ziouv. Yaac ih zanc norm ziouc yie mbuo oix jiez gorn, yie mbuo oix laengz zingh Ziouv beu jienv yietc zungv duqv baengh orn. Yaac maaih deix mv gaengh duqv daaih la'baaix dorngh weic zuqc ninh mbuo maaih baengc fai maaih deix youc maaih jauv mingh ninh mbuo mv duqv kungx daaih. Mv baac meih Ziouv caux ninh dongh yiem, mv gunv ninh yiem norm dorngx, meih Ziouv ziux goux yaac bun ninh mbuo dieh norm week zuqc aengx haih nzuonx taux Ziouv singx dingh daaih fu-sux Ziouv, zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi maaih yie mbuo mienh gox kamv ninh aengx dorh naaiv kuv fienx daaih orn yie mbuo hnyouv nyei, aengx maaih naaiv fourth week dorh nzung nyei guanh. Meih Ziouv bun ninh mbuo maaih sing-qiex baaux nzung ndaang nyei taux Ziouv mingh oc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, beu jienv mbuo ih zanc norm ziouc yietc zungv duqv Ziouv baengh orn fu-sux Ziouv. Yie mbuo naaiv koi norm ziangh hoc dor-ziec dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Baengh orn, baengh orn ndorm oc, taux mbuo yietc zungv. Ih hnoi aengx taux nzunc mienh gox mienh haiz siepv gorx. Mbuo yaac gox siepv, hnoi yaac haiz siepv. Nduov wuov laengz zingh nduov wuov ih hnoi nor, mbuo oix jiez gorn zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc tov mbuo yietc zungv caux jienv souv jienv ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Nzunc baav mienh gox mienh ganh hnangv nyei naaiv yaac mv longx liuz nor mv haih mv daaih nor yie mbuo ganh hnangv nor nziex dorngc camv nyei mv baac mv benx nyungc, tov mbuo caux jienv mbuo dorngc. Tov Tin-Hungh zaangc nyei fuqv jiex daaih, daaih buangh ceng yie mbuo nyei hnyouv. Nyungc-nyungc yie maaih qiemx nyei ga'naaiv, yietc zungv Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Tov Ziouv Yesu nyei en zingh, yie longc hnyouv baaux nzung ceng Ziouv. Yie zoux wuonx yiem la'bieiv gu'nguaaic, dongh zien oix nyei Ziouv Yesu. Yie loz-hnoi ziouc tengx taux ih zanc, Ziouv nyei en fih hnangv nziex yie. Tov Ziouv zanc-zanc korv-lienh yie oc, yiem maanc sic dengv yie taux daauh. Yie yangh dorngx Saadaan nyei jauv mingh, Ziouv Yesu daaih lorz njoux yie. Tin-Hungh dongh naamh mienh nyei gorn-nyuonh, heuc ninh ziangh daaih weic njoux yie. Yie hiuv Ziouv Yesu nyei en zingh, weic zuqc ninh siev maengc njoux yie. Tov Ziouv nyei zien doz-leiz bieqc daaih, gengh ziangh jienv yiem yie nyei hnyouv. Ziouv zanc-zanc laengz ceix en bun yie, yie yaac gengh maaih longx naaiv en. Yaac haih jiex tov fungx yie nyei sin, se Ziouv nyei za'eix longx yie. Singx Diex, Singx Dorn yaac caux Singx Lingh, ziouc zoux biei dorh zuangx sai-gorx. Se gorngv Yesu maiv daaih lorz yie, yie zuqc biopv yiem hmuangx gu'nyuoz. Tov korv-lienh yie, tov korv-lienh yie, Yesu maiv hatc maaih ceng duqv. Tov korv-lienh yie, tov korv-lienh yie, duqv laengz zingh, laengz zingh. Hnangv nor nduov, dongh mbuo siou fongc horc nyei wuov deix cuotv oc. Ok, nduov mbuo gapv hnyouv daux gaux fongc horc. Ziouv Tin-Hungh aac, Ziouv se dongh hnamv lungh ndiev maanc mienh nyei Ziouv, yaac dongh korv-lienh taux sienx Ziouv nyei naamh nyouz nyei mienh. Ziouv aac, laengz zingh ih hnoi yie mbuo duqv benx Ziouv nyei naamh nyouz nyei yietc zungv duqv nzuonx daaih gapv zunv yiem naaiv juangc jienv ceng, juangc jienv taaih yie mbuo nyei Ziouv. Taux ndaam-dingh norm ziangh hoc yie mbuo oix bungx deix zinh nyaanh dongh Ziouv ceix bun yie mbuo duqv daaih longc saaiv nyei zinh nyaanh nzuonx daaih, nzuonx mingh zoux Ziouv nyei gong. Ziouv aac, tov Ziouv zipv jienv naaiv deix zinh nyaanh longc zoux Ziouv nyei gong, bun maanc mienh haih duqv haiz Ziouv nyei cing-nzengc nyei mbuox yaac duqv juangc jienv ceng Ziouv. Ziouv aac, laengz zingh oc. Ih hnoi yie mbuo gapv jienv fongc horc, dongh yie mbuo maaih nyei, tov Ziouv zipv jienv, dongh yie mbuo mv maaih nyei, Ziouv Tin-Hungh meih aengx zoix ceix fuqv bun yie mbuo baaix daaih fongc horc bun Ziouv. Ziouv aac, laengz zingh ih zanc yie mbuo daux gaux fongc horc dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ok, aengx tov mbuo yietc zungv caux jienv souv jienv ceng taaih mbuo nyei Ziouv oc. Mv uix, Yie mbuo nyei nzung mv cuotv loz. Zatv mingh ndau nor, mv zoux gong, cuotv daaih loh. Mingh. Can you guys skip the song, Rick? It's 98. There you go. Iu-Mienh zuangx jiu-baang, zorqv sic fongc bun Tin-Hungh, kaux Yesu nyei zingh oc. Tov mbuo zeix duqv oc, nduov wuov laengz zingh. Nduov wuov, tov mbuo bungx mbuo nyei gan sin nyei fon-faix nyei mv dungx bun ninh mbui oc. Norm-norm ziangh hoc mbuo tengx jienv zipv mbuo nyei jiu-baang mienh gox kamv faaux daaih dorh Ging-Sou nyei waac oc. Tov mbuo tengx jienv zipv oc. Baengh orn ndorm, a'hneiv duqv zipv mbuo jiu-baang mienh muoz-doic zungv yiem Tin-Hungh nyei biauv. Mbuo a'hneiv nyei fai? Aamen. Mbuo duqv baaux nzung ceng Tin-Hungh. Baaux nzung ceng Tin-Hungh se mbuo hnangv jiex daaih gorngv nor, gorngv jiex daaih nor, Tin-Hungh muangx mbuo, zeiz nyei fai? Tin-Hungh muangx haiz mbuo baaux nzung ceng Tin-Hungh. Mv baac haaix zanc mbuo doqc Ging-Sou ziangh hoc, mbuo muangx Tin-Hungh, zeiz nyei fai? Tin-Hungh nyei waac za'gengh longx haic oc, bun taux mbuo laanh laanh liuz. Tin-Hungh nyei waac se njaaux mbuo yietc zungv. Yie se maaih i nyungc yie zuqc zoux, maaih nyungc yie zuqc nduov nyei doqc Ging-Sou. Liuz nor, mv baac yie corc yie yaac muangx nyei. Mv baac mbuo nyei gong nor, mbuo zoqc yietc nyungc mbuo muangx hnangv oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Tin-Hungh ceix fuqv mbuo laanh laanh dongh duqv ih hnoi nyei Ging-Sou hoc-dauh se gorngv taux free from slavery to sins to slavery of righteousness. Tin-Hungh duqv bungx nqoi mbuo yiem zoux zuiz nyei nouh. Mbuo ih zanc oix zuqc zoux horpc fai nduov zoux baengh fim nyei, zoux horpc Tin-Hungh nyei nouh fai zoux baengh fim nyei nouh wuov nyungc oc. Liuz mbuo nduov ndaangc, mbuo doqc Ging-Sou, mbuo daux gaux liuz mbuo doqc oc. Yie mbuo tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh, ih ndorm yie mbuo juangc jienv baaix ceng Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo longc yie mbuo hnyouv, longc yie mbuo nyei nza'baengx, longc yie mbuo nyei nqorngv-famv, longc yie mbuo sing-qiex duqv baaix ceng Tin-Hungh. Ih zanc norm ziangh hoc taux yie mbuo oix doqc Ziouv nyei Ging-Sou, yie mbuo oix muangx Ziouv nyei Ging-Sou nyei waac. Ziouv Tin-Hungh aac, Ziouv nyei waac za'gengh longx haic bun taux yie mbuo laanh laanh, tengx yie mbuo hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh gauh camv yaac bun yie mbuo nyei maengc haih hnangv haaix nor nduov nyei nitv Tin-Hungh, horpc Tin-Hungh. Ziouv aac, tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem yie mbuo mbu'ndongx qangx oc, tengx yie mbuo, dorh yie mbuo oc. Ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo geu naaiv norm ziangh hoc bun Ziouv Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh nyei waac bieqc taux yie mbuo laanh laanh oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Ih zanc yie mbuo hnangv naaiv daux gaux kaux yie mbuo Ziouv Yesu Nernh Jiex nyei mbuox. Aamen. Aamen. I'll be reading in Mien, so those of you that speak English can follow the English. Okay. Yiem mbuo nyei Ging-Sou yie se yiem Lomaa 6 zaang 15 mingh lorz 23 yiemc oc. 15 lorz 23 yiemc. Wuov nyungc hnangv haaix nor zoux? Mbuo maiv zeiz yiem leiz-latc ga'ndiev, se yiem Tin-Hungh nyei en ga'ndiev. Hnangv naaic sueih mbuo baamz zuiz fai? Zungv maiv zeiz. Meih mbuo maiv hiuv duqv fai? Se gorngv fungx ganh zoux haaix nyungc, zoux haaix dauh nyei nouh, muangx wuov dauh nyei waac, meih mbuo ziouc zoux dongh meih mbuo muangx wuov dauh nyei nouh. Hnangv naaic, meih mbuo zoux zuiz nyei nouh ziouc oix zuqc daic. Mv baac meih mbuo muangx Tin-Hungh ziouc duqv caux ninh horpc hnyouv. Laengz zingh Tin-Hungh, maiv gunv Laengz zingh Tin-Hungh, maiv gunv zinh ndaangc meih mbuo zoux zuiz nyei nouh, ih zanc meih mbuo longc nzengc hnyouv muangx njaaux bun meih mbuo nyei leiz. Tin-Hungh bungx meih mbuo leih ndutv zuiz nyei qaqv. Zoux horpc nyei qaqv ziouc gunv meih mbuo, mv fai liuz meih mbuo duqv benx baengh fim nyei bou mi'aqv. Weic zuqc meih mbuo zoux baamh mienh, meih mbuo aqc duqv mengh baeqc. Yie ziouc longc pou-tong nyei jauv caux meih mbuo gorngv. Zinh ndaangc meih mbuo longc sin nyei nyungc-nyungc zoux zuiz nyei nouh, zoux laih hlopv maiv cing-nzengc nyei sic, gunv zoux gunv waaic. Ih zanc meih mbuo oix zuqc fih hnangv nyei fungx sin nyei nyungc-nyungc bun zoux horpc nyei jauv gunv nzengc meih mbuo, yaac benx cing-nzengc nyei mienh. Meih mbuo zoux zuiz nyei nouh wuov zanc, zoux horpc nyei jauv maiv duqv gunv meih mbuo. Zinh ndaangc meih mbuo zoux nyei sic, ih zanc meih mbuo nyaiv aqv. Zoux wuov deix sic bun meih mbuo duqv haaix nyungc? Zoux wuov nyungc sic se bun meih mbuo zuqc daic hnangv. Mv baac ih zanc Tin-Hungh bungx meih mbuo biaux ndutv zuiz, daaih zoux Tin-Hungh nyei nouh ziouc benx cing-nzengc nyei mienh. Hnangv naaic meih mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Weic zuqc zuiz nyei gong-zinh se bun mienh zuqc daic, mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic se mbuo caux mbuo nyei Ziouv Giduc juangc maengc ziangh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Mv fai, mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic se yietc liuz nyei maengc yangh yiem Yesu Giduc mbuo nyei Ziouv. Jiex daaih wuov hlaax nyieqc yie duqv gorngv taux Tin-Hungh bungx nqoi mbuo mi'aqv, mv baac mv zeiz bungx nqoi mbuo sueih binc mbuo zoux zuiz oc. Mv baac mv nzunc nyei mbuo gorngv taux Tin-Hungh bungx nqoi mbuo mv benx zuiz nyei nouh, yaac mbuo bungx nqoi mbuo benx Tin-Hungh nyei nouh fai zoux horpc Tin-Hungh nyei nouh wuov nyungc. Yiem naaiv fin-saeng Baulo mbuox mbuo, ninh jiez gorn ninh gorngv mbuo zinh ndaangc ninh gorngv ninh fiev bun Yiutai Mienh dongh sienx Tin-Hungh, mv zeiz Yiutai Mienh yaac zeiz. Ninh gorngv zinh ndaangc mbuo nduov nyei yiem leiz-latc ga'ndiev, ih zanc mbuo yiem en ga'ndiev, wuov nyungc mbuo corc aengx zoux jienv zuiz mingh fai? Ninh gorngv mv zeiz hnangv naaic, mbuo mv haih hnangv naaic nor zoux. Mbuo se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei en, bun mbuo hiuv taux gorngv mbuo yiem Tin-Hungh nyei en zoux bun mbuo aengx zoux gauh horpc, gauh nitv fatv Tin-Hungh wuov nyungc. Yiem nduov nyei leiz-latc ga'ndiev nor, mbuo yietc zungv oix zuqc kouv, yie mbuo yietc zungv oix zuqc mietc, weic zuqc mbuo maiv haaix laanh haih gan duqv leiz-latc. Mbuo laanh laanh benx dorngc leiz-latc nyei mienh. Se gorngv mbuo yiem leiz-latc ga'ndiev wuov nyungc, mbuo oix zuqc dingc zuiz. Mv baac zongc zinh Tin-Hungh laengz zingh mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc, ninh daaih weic zoux ziangx nzengc leiz-latc. Ninh porv mengh yietc zungv leiz-latc hnangv haaix nor. Ninh zoux ziangx nzengc leiz-latc liuz, ninh yaac tengx mbuo zorqv ndaam mbuo nyei, dongh mbuo horpc zuqc dingc nyei zuiz yiem leiz-latc ga'ndiev. Ninh zorqv mbuo, tengx mbuo dingc weic mbuo mi'aqv. Hnangv naaiv nor mbuo cingx daaih yiem Tin-Hungh nyei en, yiem Ziouv nyei en ga'ndiev. Yiem Ziouv nyei en ga'ndiev se maiv zeiz gorngv mbuo aengx mingh benx zuiz nyei nouh yietc nzunc, se maiv zeiz hnangv naaiv nor. Mv baac mbuo se nduov nyei yiem Tin-Hungh nyei en ga'ndiev bun mbuo aengx gauh nduov nyei zoux horpc Tin-Hungh, gauh muangx Tin-Hungh nyei waac. Hnangv nor fin-saeng Baulo cingx daaih njaaux mbuox mbuo gorngv, mbuo yiem nduov nyei en ga'ndiev mv baac mv dungx mingh zoux zuiz, weic zuqc se gorngv mbuo zoux jienv zuiz mingh, mbuo yaac benx zuiz nyei nouh aqv. Se gorngv mbuo zoux zuiz nyei nouh, wuov nyungc ziouc dorh mbuo mingh zuqc daic aqv. Mbuo yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung, mbuo hnangv haaix nor benx zuiz nyei nouh? Mbuo yiem nduov nyei benx bungx nqoi nyei deic-bung, mbuo maaih deix gorngv, yie yiem bungx nqoi deic-bung, yie mv zuqc zoux haaix nyungc nyei nouh. Yiutai Mienh ninh mbuo yaac fih hnangv nyei hnamv maiv bieqc hnyouv. Ninh mbuo yaac nduov nyei naaic Ziouv Yesu. Ziouv Yesu gorngv ninh haih oix bungx nqoi ninh mbuo. Mv baac ninh mbuo gorngv, meih haaix nor haih bungx nqoi yie mbuo oc? Ninh gorngv mbuox ninh mbuo, haaix dauh zoux zuiz, wuov dauh ziouc benx zuiz nyei nouh aqv. Hnangv naaiv nor, Yiem naaiv mbuo benx bungx nqoi nyei mienh zeiz nyei, yiem Meiv Guoqv deic-bung benx bungx nqoi deic-bung, mv baac maaih ziex nyungc dongh mbuo zoux nyei, mbuo maiv duqv benx bungx nqoi. Mbuo maaih deix nduov nyei hnamv haic zinh nyaanh, zoux maaih deix zinh nyaanh zoux benx ninh mbuo nyei ziouv, zoux benx yietc nyungc ndoh jienv ninh mbuo, fai ninh mbuo oix nziaauc camv haic nyei, zoux naaiv nyungc zoux haih benx ndoh jienv ninh mbuo. Fai maaih deix mbuo oix mingh zoux pa'li pa'laaix gauh camv wuov nyungc, zoux zorqv daaih benx ndoh jienv mbuo, mbuo yaac benx wuov nyungc nyei nouh. Sorng mbuo mv gunv hnangv haaix nor, dongh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mv fai mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mv fai mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo yietc zungv se nduov nyei zoux zuiz nyei nouh hnangv. Mbuo mv maaih lamh dorngx ginv aqv. Mbuo yiem zuiz nyei qaqv nduov nyei gunv jienv mbuo, mbuo zoux oix zuqc muangx zuiz hnangv naaiv nor. Mv baac mbuo duqv sienx Tin-Hungh, mbuo dongh sienx liuz Tin-Hungh duqv zoix yungz jiez daaih nyei mienh, Tin-Hungh duqv bungx nqoi mbuo, mbuo Ziouv Yesu duqv bungx nqoi mbuo nzengc mi'aqv. Zuiz nyei qaqv naaic mv gunv mbuo, zuiz nyei qaqv zuqc nyei, zuqc nduov nyei mborqv mbaaix mi'aqv, broken mi'aqv. Zuiz nyei qaqv naaic mborqv waaic nzengc mi'aqv, mborqv mbaaix nzengc mi'aqv, broken mi'aqv oc. Hnangv naaiv nor, mbuo se nduov nyei hnangv daic mi'aqv, aengx nangh daaih nyei mienh. Mbuo nyei loz-maengc naaic zuqc daic mi'aqv oc. Zuiz maiv gunv, zuiz nyei qaqv maiv gunv nduov nyei daic nyei mienh aqv, zeiz nyei fai? Mbuo buatc maaih haaix laanh mienh zuiz corc aengx gunv daic nyei mienh? Daic nyei mienh maiv, zuiz maiv haih gunv jienv. Mv baac mbuo mv zeiz daic hnangv. Mbuo daic mingh aengx nangh daaih, mbuo biopv jienv aengx nangh daaih oc. Hnangv naaiv nor, mbuo duqv siang-ziangh maengc, Tin-Hungh bungx nqoi mbuo mi'aqv. Mbuo maaih lamh dorngx ginv mi'aqv. Mbuo nduov se gorngv Tin-Hungh ninh bungx nqoi mbuo, se gorngv mv bun mbuo maaih lamh dorngx ginv wuov nyungc, mbuo corc mv benx bungx nqoi nyei mienh. Nduov nyei zuiz nyei qaqv, aapv maengx nyei qaqv, nduov maiv haih gunv mbuo. Mv baac mbuo maaih lamh dorngx ginv nyei. Mbuo oix ginv nduov nyei gan zuiz, fai mbuo oix ginv gan horpc Tin-Hungh. Mbuo nduov se gorngv ginv gan zuiz wuov nyungc, zoux dorh mbuo mingh zuqc daic hnangv wuov norm fangx zeiv bun mbuo duqv buatc wuov nyungc nor oc. Mbuo da'faanh mbuo ginv gan haaix laanh, mbuo muangx haaix laanh nyei waac, mbuo benx wuov laanh mienh nyei bou mi'aqv. Mv baac se gorngv mbuo ginv gan Tin-Hungh, mbuo zoux nduov benx zoux horpc nyei bou wuov nyungc. Mbuo maaih i nyungc hnangv mbuo haih ginv. Mbuo ginv nduov nyei gan zuiz fai mbuo ginv gan muangx Tin-Hungh oc. Mbuo mv haih maaih i dauh ziouv. Mbuo maaih yietc dauh ziouv hnangv oc, hnangv norm fangx nor, wuov laanh mienh ninh maaih i dauh ziouv, hnangv haaix nor zoux yaac benx ziangh zeiz oc, hnangv naaiv nor. Hnangv naaic, se gorngv mbuo ginv muangx Tin-Hungh, mbuo ziouc benx zoux horpc Tin-Hungh nyei bou wuov nyungc oc. Weic zuqc mbuo duqv caux Ziouv, weic zuqc Ziouv caux mbuo ziangh jienv, Ziouv ziangh yiem mbuo nyei hnyouv mi'aqv. Ninh zoux mbuo nyei Ziouv. Zinh ndaangc mbuo zoux diuh nyungc nyei bou, mv baac ih zanc mbuo zoux Ziouv nyei bou. Ziouv ziouc bun qaqv mbuo, bun mbuo haih nduov nyei, haih hingh jiex dongh haih daaih hoic mbuo, haih daaih nduov mbuo nyei wuov nyungc. Mbuo ginv muangx Ziouv. Mbuo ginv muangx Ziouv naaiv se mv zeiz gorngv mbuo gamh nziex, kungx gamh nziex Tin-Hungh hnangv, mv baac weic zuqc mbuo, Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo yaac hnamv Tin-Hungh, mbuo yaac dapc ziec Tin-Hungh. Hnangv naaiv nor mbuo se daaih ginv muangx mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo yietc zungv zinh ndaangc mv gaengh duqv sienx Tin-Hungh nyei, mbuo yietc zungv duqv benx hnangv se jangx gorngv jiex daaih naaic, mbuo yietc zungv benx nduov nyei zuiz nyei bou hnangv. Mv baac mbuo duqv zipv liuz Ziouv Yesu Giduc, mbuo Ninh duqv bungx nqoi mbuo nzengc mi'aqv oc. Hnangv naaiv nor ninh mbuox mbuo hnangv haaix nor, yiem naaiv 17, 18 yiemc, jangx mbuo doqc jiex daaih, yie aengx doqc nzunc. 17 yiemc ninh gorngv, Laengz zingh Tin-Hungh, maiv gunv zinh ndaangc meih mbuo zoux zuiz nyei nouh, ih zanc meih mbuo longc nzengc hnyouv muangx njaaux bun meih mbuo nyei leiz. Tin-Hungh bungx meih mbuo leih ndutv zuiz nyei qaqv, zoux horpc nyei jauv ziouc gunv jienv meih mbuo. Zinh ndaangc mbuo, zuiz gunv mbuo weic zuqc mbuo mv maaih qaqv. Mv baac Ziouv duqv bungx nqoi mbuo mi'aqv. Ih zanc mbuo benx zoux horpc, dongh longx nyei, zoux horpc nyei jauv se gunv yiem mbuo nyei maengc mi'aqv. Mbuo nduov nyei mv zeiz hnangv janx gorngv neutral, mbuo mv hnangv zeiz gorngv yiem jienv mbu'ndongx qangx hnangv. Mv baac mbuo ndongc haaix yaac oix zuqc ginv nyungc, ndongc haaix yaac oix zuqc maaih nyungc nduov nyei zoux mbuo nyei Ziouv, mbuo zoux wuov laanh nyei bou fai nouh oc. Mbuo sienx liuz Tin-Hungh, Tin-Hungh duqv bungx nqoi mbuo, mbuo zoux benx Tin-Hungh nyei bou fai benx Tin-Hungh nyei nouh fai benx zoux horpc nyei baengh fim nyei nouh wuov nyungc. Wuov nyungc mbuo corc hnangv naaiv nor mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo maiv zoux zuiz fai? Mbuo corc haih zoux zuiz nyei. Weic zuqc Tin-Hungh bungx nqoi mbuo, mbuo maaih lamh dorngx ginv, mv baac zuiz nyei qaqv maiv gunv mbuo. Mbuo benx Tin-Hungh mbuo nyei buonc mi'aqv. Mv baac mbuo maaih dorngx ginv nyei oc. Hnangv zinh jangx mbuo gorngv njiec daaih, mbuo haih ginv zoux horpc Tin-Hungh fai mbuo haih ginv zoux gan zuiz. Hnangv mbuo zorqv norm nyungc zeiv bun mbuo buatc taux, se gorngv mbuo maaih laanh mienh, ninh zoux dorngc ninh mv oix bieqc loh, mv baac hungh jaa nyei leiz dorh mingh bieqc loh, bieqc loh yaac bieqc loh lauh nyei, ninh duqv bungx nqoi cuotv daaih. Wuov nyungc naaiv laanh mienh ninh duqv bungx nqoi mi'aqv. Mv baac ninh corc aengx haih ginv mingh bieqc loh nyei mv fai? Mbuo hnamv daaih, mbuo haih ginv nyei oc. Mv gunv ndongc haaix lauh bungx nqoi daaih, corc mbuo oix ginv bieqc loh naaic duqv nyei. Mbuo daaih ginv daaih aengx mingh zoux dorngc, daaih oix zuqc aengx bieqc loh nzunc. Mv baac mbuo hnamv daaih mbuo mv ginv mingh zoux naaic saah oc. Mbuo mv zeiz hnangv nor zoux. Mv baac laanh baav mienh ninh mbuo corc ginv nyei oc. Weic zuqc cuotv daaih ninh mbuo haiz yiem ga'nyiec naaiv corc gauh mv nangc duqv bungx nqoi. Ninh mbuo laengz fiev ginv bieqc loh. Naaiv deix naaic mbuo mv gorngv taux, mbuo gorngv taux mbuo dongh mv oix bieqc loh nyei mienh. Ninh mbuo cuotv daaih naaic ninh mbuo corc haaix nor aengx mingh hungx jienv nduov nyei kouv nyei dorngx mingh. Fih hnangv nyei oc, maaih deix nduov nyei zuqc ziex nyungc hoic jienv liuz ninh mbuo duqv bungx nqoi. Hnangv Yo^in duqv hoic jienv liuz ninh mbuo duqv bungx nqoi naaic ninh mbuo corc aengx mingh, aengx hoqc mingh buov nzunc Yo^in fai diuv gunv gau ziex hnyangx-gen duqv bungx nqoi mingh corc aengx nzuonx mingh lorz nduov nyei diuh gorngc fai mingh lorz in-dang ga'lorqv nyei fai. Mbuo haih ginv nyei lorqc, mv baac mbuo hnamv daaih mbuo mv dungx wih laaix hnangv nor ginv oc. Mbuo hiuv duqv taux gorngv mbuo maaih dorngx ginv. Zinh ndaangc mbuo mv maaih dorngx ginv lorqc, mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo daaih nduov ginv dongh wuov benx zuiz hnangv nor. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, Tin-Hungh bungx nqoi mbuo. Hnangv nor fin-saeng Baulo aengx mbuox mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux oc. Ninh orn hnyouv mbuo, mbuox mbuo oix zuqc fungx mbuo ganh nyei buonv-sin bun Tin-Hungh. Ninh gorngv yiem naaiv 19 caux nduov nyei 20 zaang yie doqc ndaamv-mbu'ndongx mingh oc. 19 ninh gorngv, Zinh ndaangc meih mbuo longc sin nyei nyungc-nyungc zoux zuiz nyei nouh, zoux laih hlopv, maiv cing-nzengc nyei sic, gunv zoux gunv waaic. Ih zanc meih mbuo oix zuqc fih hnangv nyei fungx sin nyei nyungc-nyungc bun zoux horpc nyei jauv gunv nzengc meih mbuo, yaac benx cing-nzengc nyei mienh. Zeiz nyei fai? Mbuo zinh ndaangc mbuo maiv hiuv duqv, maaih deix mbuo gorngv longx nyei lorqc, mv baac mbuo hiuv duqv ih zanc, ih zanc nor mbuo hiuv duqv gorngv benx waaic, benx laih hlopv nyei, naaiv deix yietc zungv gunv nzengc mbuo. Ih zanc mbuo zuqc dorh fungx mbuo nyei buonv-sin nyungc-nyungc bun Tin-Hungh, benx zoux horpc nyei, benx cing-nzengc nyei, bun Tin-Hungh wuov nyungc. Mbuo hnangv haaix nor, mbuo hnangv haaix nor fungx mbuo nyei nduov nyei buonv-sin bun Tin-Hungh weic zoux horpc? Ninh gorngv mbuox mbuo, oix zuqc hnamv mangc gaax, zinh ndaangc mbuo hnangv haaix nor longc mbuo buonv-sin zoux haih hlopv nyei sic, mbuo daaux nzuonx mbuo oix zuqc hnangv wuov nor fungx mbuo buonv-sin weic zoux horpc Tin-Hungh wuov nyungc oc. Mbuo hnangv haaix nor fungx oc? Mbuo nyei buonv-sin maaih haaix nyungc? Mbuo nyei buonv-sin mbuo hiuv duqv maaih ziex nyungc, maaih buoz-zaux, maaih m'zing, maaih m'normh, maaih nzuih baengx. Mv daan mbuo naaic hnangv, dongh mbuo mangc mv buatc nyei yiem mbuo nyei m'nqorngv-famv, mbuo hnangv haaix nor hnamv? Ih zanc mbuo hnamv, deix dangh cuotv mingh mbuo mingh zoux njien-youh orn-lorqc fai, fai mbuo hnamv, mbuo hnamv nyei jauv yaac benx yietc nyungc. Dongh mbuo eix nyei jauv yaac benx yietc nyungc. Naaiv deix yietc zungv se benx yiem mbuo nyei buonv-sin. Maaih deix mbuo mangc duqv buatc nyei, maaih deix mbuo mangc mv buatc. Mv baac yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz nyei yaac benx yietc nyungc. Ninh gorngv heuc fungx nzengc bun Tin-Hungh. Mbuo gorngv nyei waac, mbuo hnamv nyei jauv, mbuo mbenc oix zoux nyei yietc zungv haih benx horpc Tin-Hungh oc. Mbuo zinh ndaangc, ninh gorngv mbuox mbuo, zinh ndaangc mbuo zoux nyei jauv naaic maaih haaix nyungc duqv haaix nyungc longx nyei oc, maaih haaix nyungc benefits. Mv baac bun mbuo hiuv taux gorngv mbuo ih zanc sienx Tin-Hungh daaih maiv nyungc benx longx weic mbuo oc. Mv baac benx nyungc, nyungc-nyungc benx waaic nyei dorh mingh nduov nyei bun mbuo zuqc daic. Mbuo maaih deix zinh ndaangc mbuo zoux liuz zuiz, mbuo sienx Tin-Hungh liuz mbuo haiz nyaiv gau zeiz nyei mv fai? Mbuo maaih zinh ndaangc maaih deix zoux zuiz zoux waaic nyei, ih zanc mbuo aengx dorh daaih gorngv, corc gorngv jatv fai, fai gorngv benx njien-youh nyei mv fai? Mbuo ih zanc nor mbuo haiz sienx liuz Tin-Hungh mbuo haiz nyaiv nyei oc. Maaih deix zinh ndaangc maaih deix ninh mbuo gorngv ninh mbuo maaih camv laanh nduov nyei gorngv waac mienh, ih zanc ninh mbuo dorh daaih gorngv nziaauc duqv nyei mv fai? Mbuo zungv horpc zuqc nyaiv nyei bingx jienv nyei wuov nyungc oc. Maaih ziex nyungc dongh mbuo nzaangc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh mbuo zoux nyei, ih zanc mbuo hiuv duqv liuz Tin-Hungh. Naaiv deix yietc zungv benx nyaiv nyei sic bun mbuo hiuv taux gorngv dorh mbuo oix zuqc mingh kouv, oix zuqc mingh daic. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh tiuv mbuo, njaaux mbuo, zorc mbuo, tengx mbuo tiuv nzengc naaiv deix yietc zungv benx haih zoux horpc Tin-Hungh wuov nyungc oc. Naaiv deix yietc zungv dongh mbuo zoux jiex daaih nyei, Ging-Sou mbuox mbuo hnangv haaix nor, yiem nduov nyei 22, 23 yiemc. Mv baac ih zanc Tin-Hungh bungx meih mbuo biaux ndutv zuiz daaih zoux Tin-Hungh nyei nouh ziouc benx cing-nzengc nyei mienh. Hnangv naaic meih mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei fai? Tin-Hungh ih zanc tiuv mbuo benx zoux horpc Tin-Hungh nyei mienh. Tin-Hungh nzaaux nzengc mbuo benx cing-nzengc, bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Weic zuqc zuiz nyei gong-zinh se bun mbuo mienh zuqc daic, mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic se bun mbuo caux mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc juangc maengc ziangh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo zinh ndaangc zoux nyei zuiz bun mbuo oix zuqc daic, oix zuqc ndortv deic nyuoqc, oix zuqc leih go Tin-Hungh. Mv baac Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic mbuo kaux mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo zuqc daic se mbuo yietc liuz nyei, daic yiem mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc. Mbuo yietc liuz oix zuqc kouv naanc, oix zuqc siouc kouv, Tin-Hungh oix zuqc dingc mbuo nyei zuiz yiem wuov douz-koiv, mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc bun mbuo nyei se yietc liuz nyei maengc. Mbuo maaih deix gorngv, nduov wuov nyei, zoux zuiz hnangv nduov wuov nyei, yie tov liuz Tin-Hungh, Tin-Hungh guangc liuz zuiz yie mv zuqc daic, zeiz nyei oc. Se gorngv mbuo zien-zien nyei Gorngv hnyouv guangc zuiz liuz, mbuo zoux dorngc, Tin-Hungh guangc bun mbuo liuz, mbuo mv zuqc daic mv baac zuiz nyei jauv cuotv daaih se maaih daic ziex nyungc yiem naaiv baamh gen oc. Maaih deix weic laaix zuiz, ninh mbuo hnamv nyei, dongh ninh mbuo mbenc ziangx oix zoux nyei, oix duqv nyei, oix zuqc daic. Hnangv maaih deix ninh mbuo hnamv jienv naaiv nyungc gong, mv baac weic laaix ninh mbuo yietv zoux zuiz hnangv. Zuiz ziouc zoux bun ninh mbuo nyei hnamv nyei gong oix zuqc daic. Maaih deix mbuo buatc cuotv kaux lo haaix, zoux naaiv kuh nyei mienh mingh caux nduov nyei houh saeng nziaaux, ninh mbuo zuqc kouv, ninh mbuo nyei gong oix zuqc ndortv nzengc. Naaiv se benx yietc nyungc daic. Maaih deix zoux zuiz bun hmuangv doic jiu tong nyei oix zuqc daic. Auv-nqox zuqc caeqv, fu'jueiv mv maaih die mv maaih maa. Naaiv yaac benx yietc nyungc daic yiem naaiv baamh gen oc, weic zoux zuiz nyei. Maaih ziex nyungc se nduov nyei gorngv sienx oc, bun mbuo hiuv taux zeiz nyei. Mbuo, Tin-Hungh nziex guangc mbuo nyei zuiz bun mbuo, mbuo zoux dorngc, mbuo nyiemc zuiz, Tin-Hungh guangc bun mbuo, mbuo zoux longx jienv mingh, zoux horpc Tin-Hungh nyei mingh. Mv baac zuiz cuotv daaih nyei, maaih deix oix zuqc daic, maaih deix mbuo jiu tong nyei doic weic laaix zuiz, mbuo zuqc caeqv, oix zuqc daic yiem mbuo nyei jiu tong nyei jauv oc. Hnangv nor, mbuo hiuv duqv zuiz naaiv maaih za'gengh nyei ciouv nyei bun taux mbuo oc. Hnangv nor Tin-Hungh bungx nqoi bun mbuo, bun mbuo zuqc kaux Ziouv benx muangx Ziouv nyei mienh, benx Ziouv nyei nouh, zoux horpc nyei nouh wuov nyungc oc. Tin-Hungh baeqc baeqc nyei bun nyei zingh nyeic, mbuo hiuv duqv nyei fai? Baeqc baeqc bun nyei mbuo, maaih deix mbuo mangc, mbuo oix maaiz ga'naaiv, buy one get one free. Mbuo maaiz yietc norm mbuo duqv yietc norm free, free joux waac mbuo baeqc baeqc duqv. Maaih laanh nyei ceng-njiec mbuo ninh gorngv free joux waac naaic gengh maaih qaqv nyei oc. Mbuo buatc free nor mbuo daaih tiux aqv. Mv maaih da'laatc nduov gorngv buy one get one free nor mbuo daaih tiux mingh lorz aqv. Mbuo kungx mangc jienv hnangv nor hnangv oc. Mv baac mbuo, Tin-Hungh bun mbuo nyei ziangh maengc se hnangv naaic, mbuo mv zuqc bietv, mbuo mv zuqc zoux. Mbuo, mv baac mbuo zuqc daaih lorz oc. Hnangv mbuo tiux jienv mingh lorz ga'naaiv free wuov nyungc nor, mbuo zuqc daaih lorz Ziouv, Ziouv ziouc bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv se ninh nyei en bun taux mbuo oc. Hnangv nor, mbuo nqa'haav laai oc, mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh, mbuo duqv sienx liuz Tin-Hungh, Tin-Hungh bungx nqoi mbuo. Mbuo mv zeiz yiem zuiz nyei nouh, mbuo benx zoux horpc Tin-Hungh nyei nouh. Mbuo haih ginv nyei, mbuo ginv zoux horpc fai mbuo ginv muangx zuiz fai muangx mbuo ganh nyei aapv eix. Maaih deix mbuo ganh muangx mbuo ganh, naaiv yaac benx yietc nyungc ndoh jienv mbuo oc. Mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo, mbuo ganh mv maaih qaqv. Mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo hnoi-hnoi fungx mbuo nyei maengc, fungx mbuo nyei buonv-sin yiem Ziouv Tin-Hungh nza'hmien, bun ninh dorh mbuo, tengx mbuo, bun mbuo haih hingh jiex, mbuo haaix zanc ndorpc Tin-Hungh nyei en, bun mbuo aengx haih jiez sin daaih, haih aengx haih zoux horpc nzunc Tin-Hungh wuov nyungc oc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi nyei Ging-Sou se gorngv nzengc mbuo naaiv, liuz mbuo nzoih daux gaux oc. Yie mbuo tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic Tin-Hungh zoux yie mbuo nyei Ziouv yaac zoux yie mbuo nyei Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, zinh ndaangc yie mbuo sienx mienv, zinh ndaangc yie mbuo baaix miuc, zinh ndaangc yie mbuo ganh gan yie mbuo ganh nyei hnyouv, yie mbuo yiem zuiz nyei nouh, yie mbuo benx zuiz nyei nouh. Mv baac yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh yie mbuo Ziouv Yesu Giduc daaih daic weic yie mbuo. Ziouv bungx nqoi yie mbuo benx Ziouv nyei naamh nyouz, benx Ziouv nyei fu'jueiv. Yie mbuo yaac benx zoux horpc nyei nouh. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv, laengz zingh Tin-Hungh oc. Ziouv aac, tov Tin-Hungh tengx yie mbuo, bun yie mbuo hnoi-hnoi ginv haih zoux horpc Tin-Hungh, hnoi-hnoi ginv nduov nyei weic muangx Ziouv nyei waac. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ganh mv maaih qaqv mv baac yie mbuo hiuv duqv zuiz maiv haih gunv yie mbuo, weic zuqc yie mbuo nyei loz-maengc daic mi'aqv. Yie mbuo maaih siang-maengc yiem meih Ziouv Tin-Hungh, mv baac yie mbuo aengx haih ginv nzuonx mingh zoux waaic nyei. Tov Tin-Hungh tengx jienv yie mbuo, bun yie mbuo haih zoux horpc Tin-Hungh oc. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun yie mbuo jiu-baang mienh muoz-doic, dongh muangx Ziouv nyei Ging-Sou ih hnoi. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Ih zanc yie mbuo hnangv daux gaux kaux yie mbuo Ziouv Yesu nernh jiex nyei mbuox. Aamen, aamen.